kemener, mais pas sans DVC. Ja, tenemos la réponse vraiment juste avant de dire le R, même l'idée de disant la R guire, mais bien la fille n'est que étudié tant mais la R, payons ça et nous guérir dans un chaume bout quoi. Ja, penoz arabat sonjal e niche teurel a tolet ar justice et an traoù et paner. Le R va l'air Saint-Pabu zo bet un enklask gant ar pot a zon deuet Kergouat a oa officier police. Neus gret rapport kant an pagen war an traoù, hag neus advelet tout an traoù, hag edet a c'houlenata le R a tout, a neus laret ne voa ket Sirius a pez a lare le R. Hag tout an dud deus komprenet, peogwir an drase neus laket meur a viz, hag an dra no c'hant le R oa louarn fin. La pez oa c'hant, en em dennañ de Saint-Pabu, evit beer kleve gant ar police a tout, hag les elan traoù da ruza a da sleja, evit ma vicheke man em denfe de Saint-Pabu, setu tout. A var l'air, le R neus laret ar contrôle deus ar pezon no laret, da rechlet mez, plouf, je crois que fout. Mais le R a gonté, tamik gisestek a gonté tout hag ar contrôle, hag setu oan den, voilà, un den oa ket hag a officier senenan, quoi. Penaos? Ben non, en affaire Sezek a zo fake news a manche gaillère pebler, quoi. En dra zo digredus, quoi, peogwir an dut a l'ar tout, hag deus ket moen prou initra. A pez a zo, hag me bars ma leor meus poentet meus tra, a mankou a zo bet bars an affaire Seznek, peogwir perak, e zeus kemen a dut o ijida traoù diwar ben an affaire Seznek, e peogwir zo stoulou bars an traoù. Da skouer e plourivo, goulennatet eo bet breur kemener, goulennatet eo bet an hini oa o Robert Vardro trocha a c'hoat e plourivo, ur wech ne ken. Hag bon, an dut, penaos an hini oa trocha ar c'hoat a oa klañv d'ar marise, setu oa nitra la welet, hag ar breur oa kontet e oa hag bon, ket nitra da gonta, quoi. Setu an traoù n'int peller, quoi. Da l'arrede a gendarmen n'int ket va plourivo d'ar marise, no deus ket furchet kalz 2 an tuse. Meus tra, dre, daou beaz kler ur wech laket Seznek en Toul, d'ar 6 a viz goere, e oaz kler d'ar polis e oa eon o gred an Toul. Da l'arrede, tout a pez oa da gaout eo pler no laket ar c'hoaf. E morse neus an zavet ditraz, du den bet, voilà. Mais evit ar polis kemen a gonerioù no laret Seznek, peogwir no laret un devez A, un devez B, un devez C, a tout, hag on em vesket a tout, hag setu ar polis no laret, ne ket daou mont a glaspeller. Mais glaspeller an dra signifi da skouer hag eo et d'an estren vro posib e vichebet, e vichet d'an estren vro, evit chach buez a tout, pe var bloaz da ugen, bon, rek e fout, rele mont kuit, natra, peraket, mais den ebet zo da velet, a re oa o labourat gantañ e a broioù estret. Be oa ar pot a oa o labourat gantañ e Cardiff da skouer, a tout. Bon, an traoù-se zo chomet a stribil, quoi. Hag bezo kalz traoù gise a zo chomet eb respont. Peogwir ar polis a oa sur e Seznek doa gret an Toul, a Seznek a hed ar bloavezh da vantoz ar proses, deus gret kin nem zis lavar war an traoù, o lare non ne kese, machin, nim trompet gar an meus, pe pas oa tut o tamal zoutan, e lare a rese zo fazi, a bat pel zo, setu tout. Il se trompe, voilà, c'est oa il respond. Da l'arrede a boliset, a lavar an dra eo en eus un doare ar manouch da pa gin goulennatet gant ar polis. Da l'arrede, no deus ket gwelet morse nitra, no deus
gret druk morse, ma zo sunant benag o deus gwele ne tremen an dorn dre ar prenez, non, fazi a reont, ur fazi ne keme, a tout, quoi. Kemer en eus an doar ese d'en em zifen. Hag an traoù di ket gwal bel, quoi. Ya, alors, ces échos, bon, en traoù